الانسان كما نترحموا عليه، وان شاء الله يا ربي، كما يقول لك الشعب تاع la JSK، انا pour moi les supporters et toute la région ils vont comprendre شكون هو يسير في la JSK maintenant. c'est malheureux. انا j'ai de belles années مع JSK، من بينها les deux les coupes d'Afrique، les championnats، les matchs اللي كنا نلعبوهم تيزي وزو à 8 du matin، le stade il est toujours plein. mais الله غالب، avant il y avait les supporters مساكن، il y avait de la bonne gestion، la direction ولا ال président كان correct. ومن بعد جاو الناس مهابل ولاو يخدموا معاه، لعبوا له اللعبة وداروا له واش لازم يديروا ما.